Hello, du dot mi kat long ta pol dan tung hun cheo mo. Tu mi kan zir ding mi expression chu. Do up clothes. Do up clothes. Okay, mani suna kan do up something. Ti mi kan zir zawi. Tu ta thon am bang zik deng deng andang lamok nak chu something ti mi aya kan clothes ti mi kha kam von re ti jero aso clothes ti mi kam von red kher kher ti si le. Tu mi kan zir ding mi expression hi do up clothes ti mi hi thom no lam thoi pe paromi long i kan man tlang pi ronga do up clothes tin karon red nak si mo mi expression hi jang vek din huna kan mang thei ti si le thimna ka insang nei mi na si kan von ti ke insang na nei fa le tla na nei ti na fa pa pakhat kha alenga aswak tum chule aleng lam kha khwa asik jet ti khwa dai tu ki angki lum phruk atul angki lum a hrui asina da angki lum phruk kha tha ten a hru lo ti asi ti vek la kha tha ten si lovina ruanga nangma in na von zawi angki lum kha tha te a hruk lo ruanga alenga thlenle a khwa sik ding ti na thei ruanga du sak nak thon ti khan do up your jacket na von ti thei zia chu nokor lum kha tha ten tyo asi ding potla tha ten si ola tha ten ti me ten thru o na von ti nak san na von ti chan si pe chu do up your jacket chu ti si lo le khom nan fe je kam von ti ke nan fe je ki akot angki te kha avon thru chu le tha ten avon thru mu mal lo tyo ti kan na von zawi zaw amoi lawi kapate do up your coat do up your coat tyo na kot angki kha zaw moi ten ti me ten asi ta si ola tha ten thru o na von ti chan mo chu ti si lo le abong bizip kha tha ten rak zip nga lo ti na von zawi kapate do up your zip do up your zip ti na bong bizip la kha tha ten zipo zaw moi ten na von ti nak san ti chun do nu na wan si le tio do up your dress do up your dress nu na angki chu mirang tong in dress ti kan man theu ronga tio do up your dress kha na angki kha zaw moi ten ti me ten thru o na von ti chan tio chu ti si lo le do up your hair ti khalin anga mo do up your hair ti do up your hair ti chu na fanu te kha thimna ka asam khan nok le tio kir le in chumi chana khan do up your hair na von ti le kha na sam kha zaw moi ten tio tha ten von thi tin von te lo la tha ten von remo ti vek rong se pe chu do up your hair chun chu ti lau khalin mi pan si le tio do up your tie necktie kha do up your tie zia chu khana necktie kha tha ten von si ola tio zaw moi ten nget chet chi ten thru o na von ti nak san se pe chu ti do up your tie do up your shirt ti do up your shirt na angki kha tha ten kha asiding mi pol tha ten si ola ti me ten zaw moi ten thru o ti chan se pe chu ti do up your shirt okay kan fiang the nak dinga har deu abangi tio example kan rak ngai ta ding o Is it cold outside, Mom? Yes, be sure to do up your jacket. Okay. Where's my hat? It's in your pocket. Is it cold outside, Mom? Yes, be sure to do up your jacket. Okay. Where's my hat? It's in your pocket. Kani kolram le Malaysia ti vek hi chu khwa asik lem lawi tio tho asalami angki lum korte lum ti vek hi kan thu tok lem lo tio December tha ti vek lawa chun asinan ki anau nei ngan tio US le Canada ti vek ki pol chu anram ki khwa asi tok ronga ti alengan fe tin ten angki lum thu lo ki nga lo ti angki lum ti me ten an thu ring okay khosi nak rami na si le if you're going outside make sure to do up your jacket okay ambia pok nakha kam von ngai pe saldingi next lesson na kan tongo salding o bye bye Is it cold outside, Mom?
Yes, be sure to do up your jacket. Okay. Where's my hat? It's in your pocket. Is it cold outside, Mom? Yes, be sure to do up your jacket. Okay. Where's my hat? It's in your pocket.